Selamat datang di Eka Toyota Channel. Semoga auto family sekalian selalu diberikan kesehatan, dilimpahkan rahmat dan rezekinya, dan selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa. Bagi auto family yang ingin membeli kendaraan Toyota dengan budget 280 hingga 330 juta, maka pilihan yang tepat adalah 4 kendaraan ini. Dengan range harga 280 juta hingga 330 juta, maka keempat mobil ini cocok untuk auto family. Untuk itu, mari kita bandingkan fitur-fitur, tipe mesin, dan juga dimensi keempat kendaraan tersebut.